güzelliklerini, yaşayışnıñ mükemmelligini aks etken İslâm dinimiz insanğa göñül sakinligini bağışlay. Er şeyniñ yaratıcısı olğan Yüce Allah bizlerge küneşniñ doğıp batqanını körmege, yaşamağa ve kün-künden savap qazanmağa imkân bağışlay. Bizge qalğan şey ise oña olğan minnetdarlığımıznı bildirip, ibadetlerimizden caymamaqtır. İlâhiyler, aynı olarnıñ yardımı ile biz Rabbimizniñ ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selâmnıñ adını añıp, sevgimizni, fedakârlıq ve sadıqlığımıznı köstere bilemiz. Dinimizde Allah sevgisi ve Peyğamber sevgisi er şeyden üstündir ve yüksektir, qıymetlidir ve mücizevidir. Bu şeylerge qarşı olğan sevgi insanlarnı, yani müminlerni daimiy olaraq bu duyğularını ifade etmege teşebbüs ettirgen. Yani böyleliknen ilâhiler de doğğan. Allahqa ve Peyğamberge qarşı olan sevgi olğan göñülde bir kere açqan, gürleşken ve neticede güzel sözlerge, güzel ifadelerge tökülgen ve bugünde-bugün bizler bu güzel sözlerni nağmeler devamında ilâhiy olaraq diñlemege fırsatımız bar. Aynı bu künleri Qırım musulmanları diniy idaresiniñ teşebbüsi ile İlâhiylerni oquv programması Medeniyet ve maarif leyhası teşkil etilmekte. Bu leyha çerçivesinde Qırımnıñ 19 rayonında ilâhiy kontsert programmaları ötkerilecek. Hususan bu programma Dağıstan Müftiyatınıñ qol tutuvınen ömürge keçirilip başladı. Şu sebepten Qırımğa Dağıstanda ğayet belli olğan ilâhiylerni icra etken yırcı Hadis Sabiyev davet etildi. Hadis Sabiyev balalıqtan muzıkanen oğraşqan, yırlar yazıp, özü icra etken. 2009 senesinden ise ilâhiylernen meraqlanıp, bütün ayatını buña bağışlamağa qarar berdi. Endi ise o, tek ilâhiylerni yazıp icra ete. Aytqanına köre, ilâhiylerde Allahnıñ ve Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve selâmnıñ adlarını añmaq oña göñül raatlığını bağışlay. Ve aynı bu duyğularnı Hadis bey ilâhiy kontsert programmalarında insanlarğa yetkizmege istey. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Diniy yırlarımıznı icra etmek, Yüce Rabbimizniñ adını añmaq, ibadetlerimizden qalmamaq imanımızda ğayet müim yerni ala. Şu sebepten Allahnıñ sevgisini qazanmaq da er bir musulmannıñ borcudır.